Lḥadit waḥed axer عن عبد الله بن عمرو بن العاص, acu d-yenna? سمعت نبي الله صلى الله عليه وسلم, acu s-yenna? إن الله لا يقبض العلم انتزاعا من العباد. Ṛebbi ur ittekkes ara lɛilm seg idmaren n imusnawen. Ad t-ikkes seg idmaren. Xaṭi, tesɛiḍ lɛilm, tesɛiḍ-t, dayen. Walakin, acu d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام? ولكن يقبض العلم بقبض العلماء. Alors, mi ara mmten lɛulama, ruḥen lɛulama, d win i d ذهب العلم. C'est pour ça, mi ara mmten lɛulama, akken d-nnan lɛulama imezwura, منهم ابن حجر، منهم الإمام النووي، والإمام الشاطبي، وغيرهم, nnan-d mi ara yemmet lɛalim خسارة كبرى. Amkan-is balak yiwen n wemkan n lɛalem, balak-as 40 neɣ 50 wiyaḍ neɣ akter bac ad ṭṭfen amkan-is. La case vide, amkan vide i d-yeǧǧa, iwɛer bac ad t-neččar, bac ad t-nɛemmer. C'est pour ça d leḥzen d ameqqran mi ara yemmet yiwen lɛalem, neɣ ma iruḥ yiwen lɛalem. Yenna-yak atah, إنما يقبض العلم بقبض العلماء حتى إذا لم يبق عالم. Almi ur d-yeggrin ara lɛulama, iruḥ kullec. Yenna-yak اتخذ الناس في رواية من روايات الحديث رؤوسا جهالا. Uɣalen ad ruḥen ar ugad ur nesɛi ara lɛilm, ur nesɛi ara tamusni. فسئلوا, meɛna duk بين قوسين, lanṣaf imusnawen-nni, ad ten-seqsin yimdanen, فأفتوا بغير علم, ad ftun mebla lɛilm, mebla tamusni, hu nnatija d acu-tt? فضلوا وأضلوا. Ama wigad-agi d-yeftan, ccḍen, kecmen di ḍḍalal, ama d wigad i ten-idebɛen, فضلوا وأضلوا. Meɛna ḍḍalal, en gros, yeɛni, فبالتالي, c'est pour ça, ay atmaten, lḥadit-agi صحيح، متفق عليه، رواه الإمامان البخاري ومسلم. Annu amdan, ad nefhem si lḥadit-agi, parmi النتائج, lɛebd ma ur yessin ara yiwet n temsalt deg wayen yeɛnan surtout ddin Allah عز وجل, bal di kull ci, ad yini ur ssineɣ ara. Sidna Ɛumar yenna-ak: العلم ثلاثة. Tlata. Yenna-ak: إما آية محكمة، أو سنة هادية، أو الله أعلم. Mi ara k-id-yas yiwen usteqsi, ma tesɛiḍ deg-s aya muḥkama, laya tessneḍ tfehmeḍ-tt, ini-tt-id, neɣ sunna hadiya, sunna as-d-imel abrid. Ma ulac, الله أعلم, ur ssineɣ ara, mačči d lɛib ad d-iniḍ ur ssineɣ ara. Yiwen n wass lɛalem steqsan-t, nnan-as: amek akka ur tsetḥaḍ ara ad d-tiniḍ ur ssineɣ ara, imi ssnen ur ssineɣ ara? Ini-as: amek lmalayka, mi tent-isteqsa Rebbi subḥanahu di Lqur'an Lkarim fi surat Lbaqara, d acu s-nnant? سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Lmalayka nnant-as: ya Rebbi, ur nessin ara. Normal. Mačči d lɛib. Lɛib ma yella yiwen ad d-ijaweb, ad d-yefk yiwen leǧwab yeɣleḍ, yerna yeẓra belli yeɣleḍ. D wagi d lɛib, d agi ilaq ad isetḥi umdan. Ma yella d tamsalt ur tessineḍ ara, ur tessineḍ ara, ومن قال لا أدري، علمه الله ما لا يدري، إن شاء الله.